Lili, koliko ti još ostalo gajbi? Pa ne znam, 5-6. Ajde, brate, požuri, gosti samo što nisu došli, ajmo. Požurim gazda, smorilo me oni 30 gajbi. A, smorilo ti, a kad ti je misliti na one budalaštine, onda te ne smara. Ti kad si dolazila ovdje, znala si kako se radi u Evropi. Pa jesam gazda, znala sam, ali imaj duše, malo pomogao si ti koju gajbu njeti. Imam ja duše, ali imam i slabu kičmu, znaš da ne mogu ništa teže od kaške dignuti. Nemoj mi reći. Ajde napolje, tamo na sto, šta gunđaš? Idem. Predaj te gajbe u magazin. Joj, da mi je da večeras prodam jedno 30 gajbi pive i ovo monogramke ovdje što je poredan. Bit će para! Joj, Roksana, sunce moje, ti večeras treba da mi napraviš lom u kafani da gosti jedu piju. Ljubim te u pupak. Još kad bi znao kakva ti je glava, ali dobro, nije glava ni bitna, ko šiša glavu. Tandrček, o, pomaže Bog, gazda Veljo! Zdravo, Leksu, zdravo! Nego da te pitam, jel stvarno dolazi večeras ova Roksana? Roksana, vidiš da dolazi, evo ti plakata, sve tu piše, pomogu, brate. Ma vidim, bre, gazda Veljo, nego mislim da se nije nešto izmenilo, da nije otkazala, ne daj Bože. Nije otkazala i nadam se da neće, čovječe, ja nauko jela i pića ima da pravimo večeras urnebes do ponoći. Idem ja da zauzmem poziciju. Šta ti znaš kolika će gužva da bude, ako ne umetiš nešto za sedenje, onda ćeš stajati celu noć. A ja baš nisam u tim godinama da mogu celu noć na stoječki, moram malo i na sedečki, pa posle na ležečki. Evo ti, brate, bira, ima mjesta kako god hoćeš, biraj gdje ćeš. Dobro, bre, Veljo, ali meni samo nije jedna stvar jasna u ovome. A šta ti nije jasno očiviti? A nije mi jasno kako se ova Roksana ovako na ovoj plakati uslikala, vidio je se pupak, mislim, ali nema glave, pa ne mogu da je prepoznam, bre, čoveče, možda je bila na televizoru, ali ne prepoznajem je po pupku. Jes seljak. A jes ti seljak i to na kup. To su, Aleksa, moderni plakati, razumiješ? To je plakat koji tebe navodi da ti dođeš lično, da pogledaš program, da vidiš lice i da saznaš ko je to. To je umjetnost. Znaš šta je umjetnost, razumiješ? Joj, pobogu, brate. Znaš šta, lepa je ona meni oko pupka i više pupka. A što bi volao da je poljubim? Poljubio mi je tačno tamo gdje je babica vezala. Dao bi 100 evra da je poljubim u pupak, a što idem niše, dao bi više para. Ne može, to ne može. Nemoj da se usuđuješ, ovo je kafana Evropa, ovdje vladaju evropski i fini maniri, nema to kakavluka i celjankluka. Roksana, to je jedna fina evropska pjevačica, moraju biti fini kulturni maniri, ne može. Dobro, bre, Veljo, bit ćemo fini. Bravo, ali fini. ja ću nju da cmoknem, pa barem u guzu. Rekao sam ti budi fin, bote čače seljački, fin budi. Ima da je cmoknem tamo gde se razvaja. Ješ, ajde, sjedi, uzmi piće. Zdravo, Lili. Zdravo, inspektore. Jel to večeras dolazi pjevačica? Dolazi. O, bogati, lijepa pjevačica, mlada, pa zgodna. Lili, da te pitam, a zašto joj se ne vidi glava? Pa izgleda da je glava i ne treba. Nemoj tako, treba glava. Svi govorite kako je lijepa, ovaka, naka, šta, samo je pupak vidite. Ja ovako mislim, kad ima lijep pupak, vjerovatno ima i lijepu glavu. Jedva čekam da dođe Roksana. Mogu nešto te zamolim, Lili? Da me upoznaš večeras sa Roksanom. Meni je nakon malo neprijatno, znaš, a volio bi da je poljubim u pupak i da stavim 50 evra. Pa što ja vama ovdje da glumim provodadžu, ne pada mi na pamet. Nemoj tako, Lili, pa jedna je Roksana, a? Pa jedna je i Lili. Što si nešto mađak večeras. Ajde, uspij mi rakiju i donesi tamo kod Aleks, idem sjesti. Ajde. Ajmo, Lili, ajmo, brate, sređuj taj šah, vidiš šta liči. To se, zatrvojilo se tu. Što je plakat mokar, jesi ti prosula vod po njej? Ne znam, nisam. Što onda mokar, majko? Pa vjerovatno prokišnjava. Šta prokišnjava? Pa kroz ovu lamperiju. Kroz lamperiju? Aha. A to jest ova građa, stara suva, to se rasušilo. A da, zrela je ova Evropa za renoviranje, di bi dus. Šta se prokišnjava, nije kiša padala 10 dana? Pa što ja znam što prokišnjava, od prije vjerojatno se nakuplo pa sad procurlo. Nakuplo se pa sad procurlo.
Ma procurlo tebi. Kako ti misliš, Aleksa, sve to da izvedeš večeras? Ajde, A ti nemoj me. se. Zdravo mladić, čuj mene mladići. Zdravo ljudi. Gde si bre, mile pile. Jel slobodno? Kako da nije, čuli smo mesto za tebe. Spremni. Došao Boja, sad će Boja da bude glavni. Slušaj ti mene, Srećko. Mile je uvijek bio glavni, ima i večeras da bude glavni. Ajde, da vidimo. Da. Lili, dušo, dođi. Lili, daj nam flašu Valentijnsa i 3 čaše. I spremaj mezu. Mile plaća. Biće veze, biće nešto da se nabode. Ne samo meza, nego i dezert ima da plati. Da, a kao dezert Roksana na stolu. Prelep te jebo. Pa ne kažem Samo ja, za nas. džavi ljudi, Roksana je jedna jedina, ja? Opa. Tako je, hvala Lili, večeras ima da bude moja ili Božija. Kad stiže Roksana, kad? Ne znam, niti me zanima. Šta je njoj ljudi? Izgleda ljudi da je Lili ljubomorna na Roksanu, vjerovatno. Šta ima biti ljubomorna? Pa izgleda da smo je zapostavili, znaš bre, pa je to jadnici teško palo. Pa Roksana dođe i ode, a Lili ostaje. Svukud prođi, do Lili dođi. Jes ti to što kažeš, ali ja sam za večeras odvojio 100 evra za Roksanu. Žrtvovat ću to da je poljubim u guzu, bre. Jes, ako ti tvoja Stevka dozvoli, nemoj samo mi Stevka dođe, još mi brijede obraz. A neće bre ona da dođe, ne zna ona gdje sam ja. A što, gdje si? A ja sam joj rekao da idem kod popa da se ispovedim. Čak sam i 3 dana postio. Pa sad će da se pričesti sa Roksaninom guzom. Dobra pričest. A dobra, ljudi, meni je lijepo sramota to što govorite, lijepo sam, sad sam se zacrvenio. Sipa je, Bog ti dao. Ajmo još malo pa nestalo, ajmo krasavac, frišak, čvrst, tvrd, ima ga dugačkog, kratkog, debelog, tankog, kakvog voliš, ukusan i lako se guli. Ajmo narode, kuvana jaja, domaća, seoska, neoprana, samo 2 evra koma. Ti baba opet prodaješ u mojoj kafani sunce ti tvoje. Mama malo, nešto nisam prodala na pijac, pa velim da ovdje prodam koji krastavčić. Da ovdje prodaš koji krastavčić. Jeste. Sad si našla prodavati kad mi u goste večeras dolazi estradna zvijezda. Juj, da nis pozvao Terezke s ovim što ja nju volim slušat, no, dragi moj, Pa popajam paučnu s nje, koja Tereza Kesovija, prošlo je baba tvoje i Terezino, sad su u modi moderne, nove, estradne zvijezde. Roksana, zvijezda u usponu. Ova tamo. Ova tu, evo je. A ja to ne vidim pjevačicu, vidim samo pupak. A gdje joj je glava? Šta će joj glava? Pa kako će da pjeva bez glave? Joj, baba, ne pjeva se danas glavom, danas se pjeva nogama, sisama, gujicom. Gujicom, majko, Božja djevo, ma na što je ovaj narod izašao? A u moje vrijeme, Boga mi se pjevalo glasom. Pa ja, kao Bože, kad se skupimo i zapjevamo, pa polojtrici gor, pa polojtrici dol, pa polojtrici gorim dol. Pa tražim dragog Radugorda. Ti, taj tvoj dragi Rade, šta radi, samo tražiš drago. Silazi, idi tamo, kuvaj ova jaja, da te ne nabijem na ista. Dolazi nam Roksana večeras. Ti, ta tvoja Roksana. Ajde, vidi nje. Miči guza. Ajmo krastavci, ajmo krastavci. Caj, kako ti ovoga sam. Zdravo, Veljo, kaži mi, majke ti, kakvi su plakati po ulicama, dovde sam ih vidjela
100 komada sigurno. Slušaj, Cajo, večeras ovdje u kafani imam specijalnog gosta, jednu estradnu zvijezdu, onda sam ja uradio taj jedan marketinški trik, malo je oblijepio grad, znaš, ja mislim da je to jedan jako pametan poslovni potez. Baš ti je potez, gost, stomak, može svašta. Što, vidiš ti kako se ove muškarčine napalile, jedva čekaju da ugledaju Roksanu na vratima, Koji muškarci, jesu ti muškarci, sve polovni, kljakavi, nikvaki, sve moj do mojega. Što je mene briga što su oni polovni, kljakavi, nikakvi, to možda tebe tišti, a mene ne. Meni je važno da jedu i piju, gospojice. Pepeljaru jednu, molim. Gute Nacht, Gastafelo! Gute Nacht, Frau Angela! Gastafelo, a šta ja to vidi? Vi večeras ima ovdje neka skup, ja vidio neki plakati za ta skup. Šta pita? Jel to se neki skup ima kod vas? Ne, nema skup, nego večeras imamo specijalnog gosta. Ovdje kod nas večeras pjeva naša jedna estradna zvijezda. O, to lepo. A šta peva on? Opera ili chanson? Šta pjeva? Opere ili šansone? Ne, ma kakvi to, ko će to slušati, nego pjeva naš domaći folk. Pa to fuj, gospodin Felo. Pa kad se vi po sofe jednom ovdje pevaci koji peva recimo francuska chanson? Pita, kad ćete jednom da pozovete nekog pjevača koji pjeva francuske šansone? Ma gospođo Angela, to je za one budale što idu u pozorište, ma kako, ja to kad bi puštao ovdje, pa ja propao za 2 dana. Pa neće naš seljak to da sluša, on traži nešto našu domaće, prirodno, razumiješ? Ma ne ide to. Budale iz pozorišta. Pa da, pa Ja. ko Razumio ja vas, gospodin Felo, pa vi hoće profit. Pa profit, Evo, pa ja kad malo bolje razmislim, ja bude slušao ta vas pevacica, šta on peva. Šta, profit neki. Slušat će. Slušat će! A sad vi me kažete, vaš trinkenzi, krkenzi, hoćete nešto? Ja. U mene stavi se opet jedan veliki, a u Lavrenku stavi se opet mali. Šta hoće sad? Jedno veliko za nju i jedno srednje za mene. Srednje! O, fitilj brko, pa ti se propio, sunce ti. Odmah, molim, dolazi, odmah! Merhaba, baba. Dobar večer, Fikro. Slobodno? Jes. Ja, hvala. Jel bio hamo? Nije. Bog hvala. Nego nešto da te pitam. Pitaj. Jel ono crnjeno biciklo tamo tvoje? Jeste. Ma da mi ga nije ko ukro. Budale, materit, kako će ga ko ukrasti ako sam ga ja vidio? Aj objasni tu. Nije ga niko ukro, nego me je zadnja guma izbušena, brate. Sunce mu žareno, pa kako sad kući? Kako špješke guna, brate? Fikro, bil ti to znao men zakrpit? Vala, baba, znao ti ja to zakrt, ali nešto me leđa bole. Aj, Fikro, aj pokrpi mi je, a ja ću spat piju. Joj, baba, za pivu ima da ti je zakrpim ko niko na svijetu. Čekaj, mala, dajde ovdje pivu na baka Katin račun, hajde. Ja ponesi i meni jedan dok čekam pevaljku. Kako pevaljku? Ama, brate, neku koja slika samo pupak, a glava joj se ne vidi. Čekaj, baba, pa to je trbušna plasačica bola. Ma ja ne znam šta je, da znam šta je, ne bi je čekala. Boga. Pa čekaj ću ja s tobom. Hajde, bola, požuri s tom pivom, šta ti? Hajde, brži. Dobro večer, gospodine, izvolite, molim lijepo, šta želite? Čime mogu da vas poslužim? Vala, kad te vidim tako smotanog, ne znam čime ti možda me poslužiš. Aj ti meni zove gazdu kafane mali, ajde. Gospođo, ja sam gazda ove kafane. Ti je gazda? Da! Ja misla neki muški. Ono žmoklju. Još?
nećemo. Nek se mi upoznamo. Da, ja sam Gazda Veljo, drago mi je, jel? Ja sam čuvena srpska pjevačica Roksana. Roksana! Oj, puštaj stara krv, joj! Ti Roksana? Da, šta to nije jasno? Pa čekajte, pa ovo na plakatu, ovdje je druga osoba. Aj, ne, to sam ja. 76. Kad sam snimala svoj prvi nosač zvuka. Jeste, 76. To ti je bila pjesma Pokloni mi kukurijek, a ja tebi ružu. Evo je. Joj, ja se sjećam te pjesme, pa da, pa ja sam to slušao kad sam bio mali, kad sam se klikerao tamo u prašini, pa divne pjesme, da. Sjećaš? Da, sjećam. Večeras ću ovdje da zapjevam. Pokloni mi kukurijek, a ja tebi ružu, da te volim ne smijem reći svome mužu. Izvinite, gospođo, ako bi moglo, da večeras ipak ovdje pjevate nešto malo novije. Novi? Da, novije. Nema problema. Evo imam ja iz 77. drugi hit kad sam snimila svoj drugi nosač zvuka za Megadisk. Jeste, to ti je bio isto veliki hit. To ti je bilo ono... Najljepša sam ja u selu, kad obučem bluzu belu, a uz bluzu suknju žutu, oborim te u minutu, moj Dragane, moj Melane, moj Dragane, moj Milane. Sjećam se ja i te pjesme, da, sjećam se, da. Da, kad smo čuvali kukuruze, mi smo veprove razgonili, hoću da kažem, divna je bila pjesma, da. Pa šta onda tu mi jasno? Pa znate šta, ipak ima jedan problem, ja sam se sa vašim menadžerom, čovjekom zaduženim za vas, dogovorio da ovdje dođe jedna mlada, jedna zgodna pjevačica. A vi ste... Šta sam ja? Šta sam ja? Ne, ja ipak vas nisam tako zamišljao. Po šta? Ništa nego, ajte mi da se mi dogovorimo ovako. Ja vama isplatim honorar, a vi nemojte pjevati. Molim? Kažem, ja vama dam pare, vi ajte kući. Nemojte se. Slušaj ti mene, šmopio. Slušaj me vamo. Roksana, Roki, čuvena Roki, je odradila svaku svoju tezgu. Pošteno, pa će jau! Molim vas, ajte ovako, da mi napravimo da ste vi bolesni i da otkažemo nastup. Znate, zbog bolesti. Pa ja se odlično osjećam! Ne dolazi u obzir da se otkazuje koncert. Dobro, ništa, nećemo. Jel Veljo da te pitam, jel to ta pevačica? Jeste, to je naša Roksana. To Roksana? Da. Što je zgodna. Šta veli ova draga? Ma kome ti droj? Takima ko što si ti. Ja sam za tebe dama, primadona, ti si jedna obična fuksetina kafanska koju više niko neće. Ma kome ti? Fuksetina! Tebi govorim fuksetina, viš da si stara, kurvetino jedna. Ma kome ti da sam stara? Jej! Kurvetino jedna! Ne! Ma nego šta si nego stara? Nemojte, molim vas, žene! Ma neću, vidiš da, Nemojte. sela mi je na mesto! Nema veze, Cajo, Kako mesto? nemojte praviti ovdje međunarodne incidente, rastirat ćete mi ovo malo gostiju. Cajo, molim te, idi ti tamo kod Mile, sedi na mjesto, idi, molim te, idi tamo, idi na onu stolicu, ljubim. Ja se nje ne bojim, uopće samo da znaš, ja se nje ne bojim. Ne bojim se ni ja tebe. I vama isto vjerujem, Roksana, idite vi izvolite ovdje u garderobu, pripremite se za večerašnji nastup, samo na kant, pošto sam štokove skoro mijenjao, pa da ne poizvaljivate. Ne sekiraj se, ja sam fleksibilna. Izvolite, molim. Kaki stavrkam! Čajo, ti kad ne poginu tamo? Reci mi, je li stigla ova Roksana? Pa došla vam je Roksana. A de? De, viš kolika, evo je za šankom. To je superstar zvezda, evo je to. Lepte je. Ljudi moji,
Pa ovo treba trojica da obore. Aleksa, spremaj se, imaš neodložnog posla. Kako bre posla? Evo, rekao si Aleksa da ćeš da poljubiš Roksanu u guzu i da si spremio 100 evrića. Pa jesam bre, al sam mislio da je mlađa, čoveče. Ova em starija od mene, em je šira od mene, duplo lepte jebo. Ovo ako ne kresneš dobro, ono te istuče bre. Čekaj. Srećko, i ti imaš zadatak. Rekao si da ćeš je poljubiti u pupak, a vidi, pupak koratka pa. Dobro, jesam rekao, ali prvo da ti održiš svoje obećanje. Ti si rekao da ćeš da popneš Roksanu na stol, pa Aleksa da poljubi u guzu, a ja ću pupak. Možemo. Dobro. Ja sam sva svoje obećanja održao i prije i poslije izbora. A kad remiziram stvari, moj zadatak je najlakši. Ja ću popeti na sto, ti u pupak, a ti u guzu. Ja ću da je poljubim u guzu ako mi vi jedino pomognete da raširimo guzu. Ne mogu sam bre, čuvaj. Da vidim gazda Mile da hoćeš je popet na sto, da vidim baš. Ajde Žižo. Ajde, živim. Dobar. Dajde, caj čašu vamo. Majko moja. Dobro večer, poštovani gosti, dobrodošli u moju Evropu. Večeras će vas, dragi moji gosti, sve nas ovdje zabavljati popularna folk zvijezda koja je decenijama na našoj estradi, naša divna Roksana. Hvala. Eto, ja vam želim dobar provod, jeli, i Bog nek vam je na pomoći. Roksana, sunce, izvoli, mikrofon je tvoj. Hvala gazda, hvala! Dragi prijatelji i gosti, dobrodošli na večerašnji koncert. Ja sam Roksana Roki, a ovo je orkestar. Izvolite, test! C. Allahu dragi, šta je ovo, baba? Pa vidiš da je pjevačica, brate. Pa bola, kakva pjevačica, vidiš, bola da ne liči na ono s plakata, šta ti je? Ama to ti je, brate, sad marketing. Šta? Marketing. Ma da. Jedno govore, a drugo serviraju. Bog ti dao, pa nije na... Ova će sve. Ajde, živio da mi ovo preživimo. Ajde, preživimo, bola, na ovo, hajde. Ođo da lepše te nema, i moja te vekeniše nana, oće nana da ženi hajvana. Udri! Ma se stevo takvoga divana, ne da mene moja nana zabećara. Ma se stevo takvoga divana, ne da mene nana zabećara. I bre, lep te jebo ova Roksana, kima cola, otkida betonske ploče. Ljudi, da vam kažem, ja mislim da ovo neće izaći na dobro, neće. Čuti, Srećko baksuze. Roki dušo, dođi da te Mile okiti lovom. O Mile, brate, trpaj! Trpaj, opa! To inspektore, bravo! Šta je ovo sad? Ovo nemojte uvatiti! Oba! Op! Oba! Roksana, dušo! Ljubim te, prestani sa pjevanjem, ja ću ti plaći honorar, pa te plati kući. Molim, jel ti to meni nešto kažeš? Aj, molim te, ljubav, napravi jednu malo dužu pauzu, jednu mjesec, 2, 3, ako Boga znaš. Jel ti to mene zajebaješ? O, ma kakvi! A slušaj, niko još nije prekinuo Roksanin nastup, pogotovo sad kad je počela lova da kaplje. Ajmo, muzika, bubljar, C-dur, udri! Stari. Roki dušo, ima pjesmu da nam otpjevaš na stolu. More baja, ali to košta. Ne! Šta nije bre? Nemojte ljudi penjeti na sto! Zašto? Iz bezbjednostnih razloga!
Pa jel to zbog moje bezbjednosti? Ma ne, nego zbog bezbjednosti Evrope. Ja ništa ne razumijem ovdje. Kako ne razumiješ, Mile? Pa penjanje najveće srpske pjevačice na 100 može da uzdrma cijelu Evropu. Znate šta ljudi, ovaj naš Mile, zvani Baja, zna da obeća pa da slaže, ali ponekad održi obećanje, pa pustite čoveka bre da održi obećanje što je lepo rekao. A šta je rekao? Lepo je rekao da će Roksanu da popne na 100. Ko je? I da će inspektor da je poljubi u pupak. A ti u guzu. Nemojte ljudi, ma prisješće vam i pupak i guza. Debovan, ajde Mile, lovu na sunce. Ajde. Mile, plasa. Muzika! Cedur, šaralice, maralice, oba!